Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufisar Kani. Aijja óilde 26 tarík May 2026. Onorár muúntu aijja de asé mongolbar din duiyán ekkán Arkanor zobinor bútore hóbor loi házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Mongdur uttore Nancong mazé musolman ókkolore de asé Mog báiye ókkole zulum gorér de inor babote kessú hotá hoiyúm. Te arekkán de asé Bangladecor de Bormar bordari elakar mazé tin zon foijjonto Samma ókkol bum furiyaré de asé mori giyé de Mog bagir. Híinoré de asé Rohingya koumor Arkan Rohingya Salvation Armyr uore tuli diyé de Mog bagi ókkolor torfóttun, inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé militarir torfóttun Mog Gudaimunir mazé hámla gorónor zoriya de asé tin zon de asé manúic ókkolor mout óiye, ar de asé dui zon foijjonto manúic gáil óiye hén hiyaré zin Mogor midiya ókkol asé tarár torfóttun lekér de inor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore zin Mongdur mazé manúic ókkol asé tará zindegani gorér de beca beci perecani ocántir sáte zin Mog bagi ókkol asé tarár torfóttun zai zulum ottacár gorónor zoriya. Te hás gorí Arkanor zobinor bútore ehónor thaim mazé zedún manúic asé tará perecani ocántir sáte zibon zabon gorér Mog bagi ókkolor torfóttun dhoilla bedhoilla misá zútha elzam ókkol lagai baade manúic ókkolottún de asé thiañ foicá ókkol gunari debolla buli aró kucíc gorér de híyanolla. Te hás gorí Arkanor bútore zin manúic ókkol asé tarár de asé duandar ókkolot zai zaiyaré Mog bagi ókkolor torfóttun zin niki gari asé de hítarattún de asé thiañ foicá ókkol lor Mog bagi ókkolor torfóttun hásilor name de asé duainna ókkolottún de asé dhahaiti gorér hén hiyaré Arkanor bútottún perecani ocántir sáte manúic ókkole din bodin zahér gorér de dehá zar. Te hás gorí de asé ducmon ókkolottún, zalem ókkolottún Allah pake de asé musolman ókkolore hefazot gorouk. Te ziyán niki Mongdur uttore de asé ziyán niki Nancong asé híyanor mazé ze kessú musolman ókkol asé tarár farailla zimmadar ókkole musolman híinoré de asé Mog bagir fúañti zai baade beca beci perecani ocánti gorér hoó de dehá zar. Te hás gorí Mongdur uttore Nancong mazé tinnúa bóinoré Mog bagi ókkolor torfóttun dóri baade uggúa de asé murubbi maiyafua asé híbaré foijjonto de asé kudar di baade beca beci maiddór ókkol gorér hén hiyaré de asé onorá vidiyo wagaira ókkol dekó de asé. Te hás gorí maiyafua híbaré ar dui zon maiyafuaindóre de asé zulum gorón, maron de asé, moksús óilde kiyólla hén óile Arkanor zobinor bútore tarattún sompotti ókkol kessú dami dami ciz bis ókkol asé, híinoré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun kobza gorí félaibolla, dhahaiti gorí aró lafélaibolla sail, hítara de asé toiyar no. Te zin niki farar zimmadar ókkol asé, ar de asé Mog bagi ókkol mili baade maiyafuain híinoré, ar de asé manúic híinoré de asé zulum gorér hén hiyaré de asé manúic ókkolor torfóttun perecani ocántir sáte zahér gorér. Hás gorí fura Rohingya koume hé bóinain gínolla buli aré perecani zahér gorér de dehá zar. Bekkúne de asé farar dóile bóinain híinolla dua goríyum, zalem ókkolottún zulumottún basi fare fán. Te aró de asé Bangladecor de Bormar bordari elakar mazé tin zon Samma zin mori giyé de asé Badarbon Kagrasori elakar Samma ókkol. Te híin de asé mojjide Mog bagir bumor mazé, Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin bordari elakar mazé, címanar mazé de asé bum ókkol, main ókkol garonor zoriya din bodin manúic ókkol morar mazé, gáil óibar mazé asé. Te hás gorí tin zon mojjide híinoré de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr bumor mazé, mainor mazé foijjé buli hoiyaré kessú Mog bagir zútha misá elzam lagai de midiya ókkolor torfóttun lekáleki ókkol gorér de dehá zar. Te hás gorí fura Rohingya koume ar zin Bangladecor sorkar asé tarár torfóttun zane, zin Rohingya koumor freedom fighter tará de asé bordari elakar mazé, címana elakar mazé main ókkol, bum ókkol gara no gara tará becók bála gorí zane. Zin Mog bagi ókkolor torfóttun misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol ARSAr tuli dibolla saá de asé, honó halotor mazé tuli di no faribó. Yahá tok ke yíanottún hoyek mac age ziba Bangladecor BGBr foijjonto théng siri gilgói Mog bagir bumor mazé foriyaré. Te hás gorí zin Mog bagi ókkol asé tará din bodin bordari elakar mazé, címana elakar mazé de asé main ókkol, bum ókkol garonor zoriya din bodin pablik ókkol, din bodin manúic ókkolor de asé hóti ór, nuksan ór hén hiyaré de asé Rohingya community ar Bangladecor kessú midiya ókkolor torfóttun de asé hoiyaré aiyé de dehá zar. Te hás gorí ehónor thaim mazé zin Arkanor bordari elakar mazé Mog bagi ókkol asé, tarár zoriya Bangladecor estaniyo manúic ókkol zin bordari elakar mazé bosobas gorí de asé, beca beci dhooror mazé, hóufor mazé asé hén hoiyaré Bangladecor sorkarore de asé bisar ókkol din bodin de asé der de dehá zar. Hás gorí Bangladecor sorkaror torfóttun Mog bagiye zin zulum gorér de asé híinoré bondó goríbolla buli aré kessú de asé Mog bagi loi aró hotábattá hoibolla buli aré báfa sinta ókkol gorér hén hiyaré de asé Bangladecor midiya ókkolor torfóttun de asé lekí aró aiccé de dehá zar. Te aró de asé Bormar bútore ziyán niki Mog Gudaimunir asé híyanor mazé militarir torfóttun bagi party ókkolor uore hámla gorónor zoriya de asé beca beci bagi party ókkolor mout óiye hoó de dehá zar. Te aró de asé bagi party ókkolor torfóttun militaryre wafes juwab diyé de, militaryre de asé abbar wafes maijjé de híyanolla buli aré militaryr mout óiye hén hoó de dehá zar. Te hás gorí din bodin Mog Gudaimunir mazé mazé dhoilla dhoilla town or mazé elakar mazé hámla gorónor zoriya beca beci awam pablik ókkol, sibiliyan ókkolor moutor hén iyáre Mogor midiya ókkol asé, tarár torfóttun de asé leikké de dahá zar. Te hás gorí Mogor Dhoraimoni mazé goto háliya thaim mazé hámla gorónor zoriya tin zon de asé manúic mora giyé, ar dui zon de asé manúic gáil óiye hén iyáre de asé Mogor midiya ókkolor torfóttun de asé elan gorí ar aiccé de dahá zar. Te hás gorí militari sorkaror torfóttun din bodin de asé hawai hámla gorónor zoriya dhoilla dhoilla zagar mazé, dhoilla dhoilla town ókkolor mazé manúic ókkolor moutor, sibiliyan ókkolottun de asé solafira goittó muckil ói giyói, militarir zulumor zoriya hén hoódde dahá zar. Te hás gorí zendilla gorí Rohingya koumore militarir torfóttun zulum goijjíl, ehónor thaim mazé yó Bormar bútore Arkanor zobinor mazé ze kessú manúic ókkol asé, beca beci ocánti perecanir mazé asé hén hoór. Te hás gorí de asé, zendilla Bormar bútore lorai ókkol soler de asé, ehónor thaim mazé tará ducmone ducmone baijjé, faredde óile Rohingya koum bekkún ettefak de ettehad ói Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla mehénnot kucíc goríbo buli acá gorí. Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti fottí uggwá báiyainde sáñt diyaré, ARSAr báiyaindor fúañti óiyaré de asé, ettefak óiyaré Arkanor zobinolla Rohingya koumor hókolla mehénnot goríba, kucíc goríballa buli Allah toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufisar Kani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.